Fa Dreams Media timakunyadira ni kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Alomwe ndi anzathu ni mbali imodzi ya mtundu umene uli mdziko muno. Tili ndi Asena, tili ndi Ayawo, tili ndi Atumbuka ndi mitundu ina yotero. Koma lero achitatu kukonza mwambo umenewu kuti akhale akuunikira zambiri za chikhalidwe cha Alomwe. Let me welcome you to live from Page House. I am Barbara Mwandira, whereby we are going to be living from Mlako wa Alomwe Cultural Festival. This is a grouping that was established in 2007 by Professor Bingwa Mutharika. But right now, the guest of honor is going to be Professor Arthur Peter Mutharika, who is going to grace the occasion. We have the pavilions, which Professor Arthur Peter Mutharika, as soon as he arrives at Chonde, he's going to inspect the pavilions. We've got a number of activities that have been lined up, speeches. We've also have the traditional dances and everything that is that constitutes the Lomwe tribe. In Malawi, we would say Lomwe is the fourth largest group, fourth ethnic group in Malawi. I am Barbara Mwandira. As also we have at Chonde, Simeon Shumba, Beatrice Chuma, and Cosmas Chari. They are going to be giving you updates. Barbara Mwandira will also be giving you the updates as we are going to be en route to Chonde. We now hand you over back to Kwaja Studios as we wait for Chonde updates. Shabwino ababa msokoleri wa dziko lino ali pa ulendo wopita kumwambo umenewu wa Mlako. Tikudutsa pakali pano pa Liwonde Barrage pamene tinapezanso anthu ochuluka pamene papatanofu ya mangochi. Ine Barbara Mwandira kukupatsirani zambiri pa mdibiti umene wa mtsogoleri wa dziko lino kwa amene mukutimvera pa MBC Radio 1 komanso kwa amene muli pakanema wathu wa MBC. Pakali pano mtsogoleri wa dziko lino akudutsa ndithu pamene pa Liwonde Barrage pamene tikhale ndithu tili kupatsirani zambiri tsatane wa ulendo umenewu. Mwina pongo patsana pang'ono kuti mbiri imene ya Mlako Cultural Festival. Mwambo umenewu Mlako unakhazikitsidwa mu chaka cha 2007 pamene anakhazikitsa ndithu Mlako Cultural Group. Ndiye kumeneku kwakonzedwa ndithu zosiyanasiyana, monga chakudya, kwakonzedwa zochuluka monga magule, kukakhalanso zoyankhula kumene kumtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhale akuyankhulanso kumtundu wa Malawi kumwambo umenewu. So Alomwe ndi mtundu wa Lomwe ndi umodzi wa gulu limene lili lochuluka la mtundu umenewu. Dziko lino la Malawi lili ndi anthu osiyanasiyana, lili ndi mtundu monga Achewa, Atumbuka, tilinso ndi mtundu monga Alomwe, Asena, tili ndi zilankhulo zosiyanasiyana zinenero, komanso tili ndi kachitidwe kathu ka zinthu. Kuti munthu adziwe kuti uyu ndi ndani, timadziwiratu zinthu monga chikhalidwe. Tikhale tukaona zambiri kuti kodi mtundu wa Lomwe ndi chani. Apa tsopano tikuthamangira pa Liwonde turnoff pamenenso tili pa ulendo umene wa ena amene mwangotipeza kumene mukumvera ndithu MBC Radio 1 komanso kanema amene wa MBC TV kukupatsirani tsatane wa mdibiti wa ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akupita kumwambo kukakhala mulendo olemekezeka kumwambo umenewu wa Mlako Cultural Festival. Ine Barbara Mwandira komanso ane kukwachonde akhale akukuyankhulani zambiri kukonzekera kuli motani pamene mtsogoleri akhale akufika. Apa ndithu tikudutsa pamene tikuyandikira kuti tifike pa Liwonde turnoff. Tikupatsireni kwanza ku Kwaja Studios komanso ku MBC Radio 1 pamene tikhale tikukupatsirani tsatane wa ulendo umene wine Barbara Mwandira ndingoti musatalikire kanema wanu komanso MBC Radio 1.
alomwe ndi anzathu ni mbali imodzi ya mtundu umene uli mdziko muno. Tili ndi Asena, tili ndi Ayawo, tili ndi Atumbuka ndi mitundu ina yotero. Koma lero achitatu kukonza mwambo umenewu kuti akhale akuunikira zambiri za chikhalidwe cha alomwe. Let me welcome you to live from Page House. I am Barbara Mwandira, whereby we are going to be living from Mlako Walomwe Cultural Festival. This is a grouping that was established in 2007 by Professor Bingwa Mutharika. But right now, the guest of honor is going to be Professor Arthur Peter Mutharika, who is going to grace the occasion. We have the pavilions, which Professor Arthur Peter Mutharika, as soon as he arrives at Chonde, he's going to inspect the pavilions. We've got a number of activities that have been lined up, speeches. We've also have the traditional dances, and everything that is that constitutes the Lomwe tribe. In Malawi, we would say Lomwe is the fourth ethnic group in Malawi. I am Barbara Mwandira, as also we have at Chonde Simeon Shumba, Beatrice Juma, and Cosmas Chari. They are going to be giving you updates. Barbara Mwandira will also be giving you the updates as we are going to be en route to Chonde. We now hand you over back to Kwaja Studios as we wait for Chonde updates. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.